A'udzubillahi minas syaitonir rojim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahilladzi anamana binikmatil iman wal islam wa nussolli wa nusallimu ala khairil annam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasohbi ajmaina amma Allahumma wa sallatu wa sallamu ala Rasulillah sayyidina ba Maulana Muhammadibni Abdullah amma ba Terima kasih kepada saudara dimanapun berada yang Mbah Salim hari ini mengijasakan suatu keilmuan yang bermanfaat bagi kita semua, dan tentunya semoga saudara, cita-citanya, hajatnya, dan rezekinya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Dan di pertemuan kali ini, Mbah Salim akan mengijasakan sebuah keilmuan yang terdapat dalam intisari dari Al-Quranul Karim yang di situ memiliki ribuan fungsi untuk mendapatkan uang, harta, dan benda. Tentunya yang berlimpah tiada tara. Ketika saudara semuanya di saat ini mengalami masalah paceklik, masalah banyak hutang, masalah ekonomi yang seret, dan rezeki yang tidak bisa naik-naik. Ya, rencana selalu gagal untuk mendapatkan uang uang yang diharapkan contoh 50 juta tapi yang didapatkan 200 ribu saja nah hal ini tidak sesuai dengan harapan kita tentunya akan membuat diri kita menjadi frustasi sekiranya tidak cukup untuk kebutuhan hidup itu pasti tentunya saudara pasti tutup lubang gali lubang yaitu hutang semakin menumpuk setiap harinya setiap minggunya dan tentunya saudara kebingungan untuk mencari membayar hutang tersebut. Nah, kebetulan di sini Mbah Salim akan memberikan kebutuhan keilmuan kepada saudara semuanya secara batiniah, yaitu ikhtiar doa yang harus kita lakukan karena memang pada hakikatnya uang, ekonomi, rezeki itu semua dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tidak berikhtiar atau berusaha atau menjemputnya, mana mungkin rezeki itu akan datang dengan tiba-tiba? Jadi rezeki itu wajib dipancing dengan ikhtiar batin ini. Dengan meminta dan mengharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah Allah akan memberikan kita kelapangan rezeki, kelapangan keuangan, kelapangan ekonomi kepada kita. Ketika saudara mengamalkan ya di dalam surat Al-Qur'anul Karim yang terdapat di dalam Al-Qosar yaitu surat Al-Qosar yang sebenarnya kita pernah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan diberi nikmat yang sangat banyak ataupun rezeki yang berlimpah ada beberapa inti penting ketika kita ingin mengamalkan di dalam Qur'anul Karim yang terdapat di dalam surat Al-Kautsar yang sesuai yang tertulis ya di dalam Al-Qur'an tersebut dan yang saudara lakukan yang pertama itu menurut pengalaman dari Mbah Salim sendiri ya selain Mbah Salim para klien teman saudara itu sudah mengamalkan keilmuan ini dan alhamdulillah ada saja datangnya rezeki ekonomi tersebut jadi semoga ijazan ini giliran saudara tidak akan kehabisan uang dimanapun berada. Nah, sewaktu-waktu yang sangat mustajab dan sangat ampuh ketika kita mengamalkan ilmu ini dari surat al kautsar, yang khususnya untuk mendapatkan rezeki nikmat yang sangat banyak dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama yaitu membaca surat al kautsar di waktu sehabis sholat maghrib. Silahkan saudara membaca surat al kautsar sebanyak-banyaknya. Tidak ada batasan, ya. Tidak ada sekian-sekian. Sekuat saudara. Bisa 10 kali, tiga kali. Bisa tiga kali, 9 kali, 13 kali, dan seterusnya. Semakin banyak, itu semakin bagus. Dan yang kedua, ketika kita mempunyai hajat yang terdesak atau mendesak sekali hajat kita, Contohnya, diburu uang yaitu membayar hutang, debat keloitor, dan sejenisnya kebutuhan-kebutuhan sehari-hari kita. Maka, kita membaca Surat Al-Kautsar di waktu malam hari dengan meminta dan memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan perantara Surat Al-Kautsar ini. Nah, dengan sungguh-sungguh, itu adalah tata cara untuk mengamalkan Surat Al-Kautsar sesuai dengan situasi kondisi yang kita hadapi. Nah, hal ini akan mempercepat hajat kita terkabulkan dalam waktu hari. Jadi, malam itu lebih bagus, semakin malam semakin luar biasa. Dan selanjutnya, yang ketiga. Ada juga untuk mengamalkan surat Al-Kautsar ini ketika waktu turun hujan, yaitu saat saudara ya, kehujanan atau cuaca hujan di lingkungan rumah saudara ataupun dimanapun saudara berada ada hujan maka segera baca surat Al-Kautsar ini sebanyak mungkin yang saudara mampu hal ini saat hujan turun kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan membaca surat Al-Kautsar sebanyak-banyaknya ya bisa di dalam hati atau diucapkan secara lisan Intinya, jangan sampai kedengaran orang lain di sekitar kita, di antara tiga amalan di atas, ya, di saat kita membaca sehabis sholat maghrib, di waktu malam hari atau tengah malam, dan yang ketiga di waktu hujan turun. Jadi, sewaktu-waktu amalan ini bisa diamalkan dimanapun berada, tanpa ada batasan waktu, ya. Jadi, di saat habis maghrib itu. Itu dengan mempunyai energi power santai, jadi energinya kita membaca sehabis surat fardu, yaitu surat maghrib. Itu energi keuangan ekonomi rezeki itu mengalir secara stabil. Nah, bila kita inginkan dengan membaca surat Al-Kautsar saat tengah malam hari atau jam 11 malam ke atas, maka itu energinya menengah agak keras sedikit daripada yang habis maghrib. Nah, selanjutnya yang ketiga, saat hujan turun deras, itulah rezeki yang tidak kita sangka-sangka saat kita membaca surat al-kautsar. Dimanapun berada, waktu kehujanan, entah di mobil, di kendaraan, atau di tengah perjalanan ataupun di dalam rumah saat turun hujan, langsung kita menyendiri membaca surat al-kautsar, lalu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai hajat masing-masing dan setelah itu usapkan ke tubuh kita setelah membaca surat al-kautsar. Jadi intisarinya surat al-kautsar ini dibaca tidak terbatas. Bila saudara ingin mendapatkan rezeki yang banyak dan tidak terbatas pula. Nah, silakan diamalkan bagi saudara yang berkenan dengan ilmu rezeki ekonomi keuangan ini. Ya, siapa tahu hari ini kebetulan ada hujan atau nanti habis maghrib atau nanti tengah malam saudara mengamalkan ilmu dari surat al kautsar ini esok harinya saudara akan mendapatkan uang ekonomi rezeki dan hoki lainnya di luar dugaan kita amin amin ya robbal alamin silahkan diamalkan bagi saudara yang berkenan dengan keilmuan ini dan silahkan diabaikan saja bagi saudara yang tidak berkenan siapa tahu Jodoh keuangan ekonomi ada di sini. Amin, amin ya Robbal 'alamin. Ikutin terus channel Mbah Salim dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.